Hello guys, hello people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you are watching me from. If this is your first time of coming across my YouTube channel, I beg guys, I beg, una subscribe to my YouTube channel. Follow me on Facebook page, follow me on TikTok, same name, YouTube Secretary. Press the notification bell in case you never press am. In case we upload a new video, you will be the first to be notified. For my subscribers, thank you guys. I really appreciate. I beg, una still dey share my video. For my TikTok followers, also thank you guys. I beg, una dey share my video. Thank you and God bless you. Guys, we wan talk about our Papa, Oba of Benin, wey talk say na God na ordain our Baba President Tinubu, Bola Tinubu, to be the president of our country. He come still pray say, as God don still ordain am, may God help am, may give am the strength, may fit make the country better. And I say amen to that o, because the way things come take cost for there no be small. Rice now this 50 something thousand naira, 60,000 naira. I no know as people wan able to survive am for there. So I say amen to it. People wey be say dem still dey there, dem dey think of how dem want to survive. People wey still dey for the abroad side, many African country dey go as today. Fear no dey let dem dey go because of one thing or the other for there. So I pray make God fit use Oga, Baba Tinubu, President Tinubu, may fit use am for there or may use am for everybody. So that wey other African country dey think say dem wan still go house, people wey still dey the abroad side, dem go still dey say dem wan go house o, because another person country no be person own. People no fit dey there forever. At least dem still dey go house, go still do visit, still come house. People wey don still old, dem still think of going home to go say, okay, dem wan go settle down. People wey no still get money for the country, their hand go still dey reach something. And the most important thing, I wish God go just use am finish, make carry coins come back. No be now wey be say money no just dey get value again because coins no dey. Because coins still dey, na at least money go still come down small small. At least dem still dey see wetin dem dey use coins still dey buy. Abeg guys, make no be like say na me dey talk am. Una listen to our Baba. Thank you guys and bye. We want to repeat again our congratulations to Mr. President. Thank you, sir. We are happy that it's all over now. It has gone to the end of the road. Whatever controversies or objections or whatever cannot go beyond that. But God has ordained that President Tinubu will be the president. And we thank God for your also successful, you know, election. We pray for you. We pray you be successful in tenure. Your cabinet will do well for us, for Nigeria.